Warahmatullahi wabarakatuh. Gantang panuh cupak balanjuang sukatanana di Minangkabau. Jo maaf salam dianjuang uku aja jangkau kok talampau. Kalilawa di Pulau Rimbang anak rusuh mati tadabih. Kok gawa indak tatimbang minta ampun ambun al-labiyah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi balagha al-Islam ila Minangkabau. Payukumbuh langkok di dalam. Wa waffaqa ahlaha bi'ala isaniddin wal ummah. Faqarraru adat basandi syarak-syarak basandi kitabullah. Syarak mangato adat memakai. Adat nan qawi syarak nan lazim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Salawat puji selebah syukur dipulangkan kepada Allah Tuhan semesta alam. Sabarasiah salawat sajaniah salam dipulangkan ke Nabi Muhammad junjungan alam. Bertambah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang Allah memuliakan awak suku Minangkabau dengan agama Islam. Sampailah Islam ka negari awak luha nan tigo lareh nan duo. Bertambah puji kepada Allah Subhanahu wa taala yang Allah memberi taufik kepada nenek moyang awak nan tadahulu nanlah membuat landasan hidup falsafah di alam Minangkabau. Adat basandi syarak-syarak basandi kitabullah. Itulah cancang latih nenek moyang tambilang basi rang tua kita. Nandak bisa taharagoi juameh dan perak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, balighu anni walau ayah. Sampaikanlah dariku meskipun satu ayat. Jemaah salat tarawih rahimakumullah. Alhamdulillah awak bisa bertamu malam kini karena dalam 2 bulan terakhir menjelang Ramadan ambo ndak bisa hadir. Dan iko merupakan Ramadan yang kedua ambo ceramah di Masjid Muslimin. 2020 dipisahkan dek corona. Ndak bisa lah melawan. 2009 balik hamba berhalangan orang tua sakit di Pekanbaru. 2008 balik itulah hamba pertama kali ceramah di masjid ke di bulan Ramadan dan ini dan iko yang kedua. Pucuk sitaka capai mencapai batang limpato orang patahkan hamba duduk ceramah bukan tanda orang cadiak pandai tapi ilmu guru yang disampaikan pusaka kato nan diulang-ulang. Sesuai jo janji nan bakarang padan nan bauku malam kini ambo ceramah tembak nan bari ba alamat panah bari basasaran judul ceramah kunlah sepakat jo pengurus sandi agamo di Minangkabau. Manyurek di atas pintu mangarang di tapak tangan malompek dak nyo basi tumpu mancancang dak nyo balandasan ceramah iyo badalil. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna 'alaihim barakatin minas samaa'i wal ardh. Walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yakzibun. Andai penduduk suatu negeri beriman dan bertakwa, akan kami bukakan untuk mereka keberkahan dari langit dan dari bumi, tapi mereka mendustakan, maka kami hukum mereka sesuai dengan apa yang mereka lakukan. Ditimbang makna kato, disilau makna kaji, di situ diambil paham nan bana. Jamaah rahimakumullah. Dalam ayat tadi Allah menilai ketakwaan bukan takwa surang-surang, tapi takwa orang sakampuang. Jadi agama Islam adalah agama sosial. Agama yang membahas masalah caro bakampuang banagari. Bukan sekedar caro awak bawa kamasuk sarugo surang. bawa kata hinda dari neraka surang. Maka banyak ayat di dalam Al-Quran tu bicara tentang satu kampung. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura wa ahluha muslihun. Allah tidak akan menghancurkan satu kampung, dan itu ada dalam beberapa ayat. Begitu juga dalam ceramah yang saya sampaikan doa Nabi Ibrahim, waj'al haza baladan amina, ya Allah jadikan kampung kau kampung yang aman. Nabi Ibrahim bermunajat untuk orang sekampung, bukan untuk pribadi. Maka lakum dinukum waliyadin lana a'maluna, itu tidak berlaku kalau untuk awak sekampung nan sama madok sembayang kiblat sadonya. Itulah yang sama-sama harus menjadi perhatian awak. Masalah iman dan takwa bukanlah masalah nafsi-nafsi, bukan masalah surang-surang, tapi adalah masalah basamu. Iko yang banyak diceritakan di dalam Al-Quran. Jamaah rahimakumullah, balik awak ke judul awak tadi, sandi agama di Minangkabau. Nan Minangkabau kau kali sama tahu anak. Nah, mayoritas yang hadir korang Minangkabau, dan Laila mengerti dia bahasa Minang. Bagi jamaah dan sesekali kaum muslimin, di muslimin kau ustaz dan ceramah bahasa Minang mungkin tak banyak. Mungkin hamba surang lah mungkin lah. Nah, kalau lain tu je bahasa Indonesia, tapi kalau hamba je ceramah je bahasa Minang. Karena kalau hilang Minang tu yang tinggal. Nah, tu takut yang buat tu. Hilang bahasa Minang, hilanglah 5,000 kosakata Arab dari tanah Minangkabau. Jadi jangan dikira ringan pakaro bahasa Minang. Hilang bahasa Minang kuah, hilang sekitar 5,000 kosakata Arab dari tanah Minangkabau, ranah Bundok Kanduang. Lebih paham? Paham itulah bahasa Minang. Maknanya, makna itulah bahasa Arab, bahasa Minang. Mukaswiknya, mukaswik itulah dari bahasa Arab. Nah, isi kuat mulai kaji seketik. Ini sampai yang berapa Pak? Baik sudah kayak warna mah. Nah, mulai kaji seketik. Kok di Minang kok banyak bahasa Arab? Karena orang Minangko dulu sekolah-sekolahnya, surau-suraunya, dan mengelolanya adalah para ulama. Jumlah sekolah di Minang tahun 1930-an 1,150-an. Dan 1,150-an itu dikelola oleh ulama. Sedangkan yang dikelola oleh yang tidak ulama, mungkin orang Mulando atau orang yang bukan punya basic agama, jumlah sekolahnya 150-an berajaran. Sementara penduduk di Minang di tahun itu baru 1,500,000. 1,500,000, sekolah agamanya lado 1,100. Nama mimpinnya para ulama, guru-gurunya ulama. Itulah salah satu latar belakang mengapa banyak ulama tempo dulu, karena di mado sekolah di situ ada ulama. Nan ulama ko digambarkan di Minangkabau nan malam rintangan kitab, siang tagak bapitua, atau nan malam bacamin kitab, siang tagak jopitua. Nan ulama ko malam kerajanya mengaji kitab. Nan kitab ko baca payoku buah atau baca tinggi. Tu bahasa Arab. Dek siang malam jauh kitab bahasa Arab, sampai kecek buya tu, kecek tuangku tu maja di surau, tak pengaruh jauh bahasa Arab. Akhirnya tak biasalah orang Minang ko jauh bahasa Arab. Makalah menjadi bahasa sehari-hari di Minangkabau ko bahasa Arab. Dan itulah berlangsung jauh sebelum 1900-an. Kalau tadi yang buat tong jumlah sekolah tu tahun 1933. Tapi kalau balian sahabat sabalonyo tahun 1800-an sesudah padri atau sekitar padri, jumlah surau di Minangkabau ko 20,000. Berarti ada 20,000 tuanku atau buya nan jadi guru di dalam setiap surau. Dan kitab yang ada waktu itu hanya kitab bahasa Arab. Alun ada kitab bahasa Latin, alun tahu orang awak je bahasa Latin, karena bulan do baru datang baru. Karena bulan do itu diundang oleh 19 orang datuk ke Minangkabau itu 20 Februari 1821 dalam perjanjian di Padang. Tapi orang Luhak nan bungsu dak do nan satu menyerahkan Minangkabau ke bulan do. Hebat Luhak nan bungsu. Orang apa le orang Luhak agam kampung ambo tambah dak satu. Berarti orang lain yang satu. Jamaah rahimakumullah. Jadi 24,000 surau di situ orang membaca kitab, maka bahasa kitab tu tak pengaruh ke bahasa sehari-hari. Maka banyaklah bahasa Arab tu diserap ke dalam bahasa Minang. Bahkan kalau balian 5 abad sabalun tu ke tahun 1300-an waktu mula berdiri kerajaan Pagaruyuang oleh Aditya Warman, hanya raja pertama, raja kedua lah diangkat raja adat, raja ibadat, raja alam. Raja adat itulah dari bahasa Arab tu, adat dari adah kebiasaan artinya. Raja alam lah dari alam yang artinya yo alam semesta. Raja ibadat jalih bana dari ibadah. Jadi tahun 1400-an orang Minang lah menggunakan bahasa Arab dalam bahasa sehari-hari. Makanya yang ditulis di dalam buku Islam tu masuk ke Indonesia abad ketiga balik. Ke Indonesia yang lain mungkin iya, tapi kalau ke Minangkabau tidak. Kau buktinya tahun 1400-an raja di Pagaruyuang lah dibagi 3, raja adat, raja ibadat, raja alam, ketiga-tiganya dalam istilah dalam bahasa Arab. Kalau dia di Bali Alo 6 abad sabalun tu. Kalau di awal Islam di Minangkabau, siana menyusun adat Minangkabau. Disebutkan dalam sejarah Sultan Jatan, Jusutan Balun. Dan kemudian manamo Datuk Parpatih dan Sabatang jo Datuk Katua Mangguangan. Sia namanya Sultan Balun, Sultan Jatang. Nan Sultan pula dari bahasa Arab. Berarti nama buat adat kau berarti nyolah Arab dari dulu lah, Islamnya dari dulu. Ya, kurang kau berampek badun sana tambah surang lain. Sultan Bakilab alamnya, alah dulu alamnya. Badan sana lo badusi, badan mo putih jamilan, jamilan kau lah bahasa Arab lo mah. Jamilah rancak, cantik, cakep bahasa orang kini. Jelah dari dulu orang awak tu menyatu jo bahasa Arab. Maka kalau di Jawa ada tulisan Jawa, kalau di Urdu ada tulisan Urdu, tapi kalau di Minang ada tulisan Minang, ada Arab Melayu. Kan ada tulisan Minang Jawa. Yang ada Arab Melayu saja datangnya Islam ke Minangkabau. Jadi orang awak kolah lamo dah ke jo bahasa Arab. Kemudian dalam perjalanan sejarah Pagaruyuang pernahlah do Tuan Qadi di Padang Gantiang basa ampe balai Indomo de Seraso Tuan Titah di Sungai Tarap. Tuan Qadi, Qadi hakim lah berlangsung lama dalam Minangkabau. Jadi awak orang Minangkau nak orang Patang baru masuk Islam dah. Awak kau lah orang lama dengan Islam. Yang ingin awak sampaikan bahasa Arab tulah lama masuk ke bahasa Minang lah berabad-abad. Nah, kalau awak tinggal bahasa Minang kau hilanglah bahasa lah masuk ke bahasa Minang tadi, bahasa Arab tadi. Tersisa lain nak masuk ke dalam bahasa Indonesia. Nah, ini bahasa Minang kau dipengaruhi bahasa Arab, ada yang masuk ke bahasa Indonesia, ada yang tetap hanya di Minang saja. Contohnya nampak anak ketik gak lama-lama deh pajaku gabi aman. Gabi. Gabi itu bahasa Arab, gabi, pakak, tengak, tiatiri arti itu. Nah, itu dalam bahasa Minang. Ini bahasa Arab masih bahasa Minang tapi tidak masuk ke bahasa Indonesia. Tapi kalau sabun masuk bahasa Minang, masuklah ke bahasa Indonesia. Boleh jadi nama aja orang awak pakai sabun kurang Arab lah. Soalnya dia mandi sabun, sabun kau bahasa Arab kan tak suapnya awak. Nah, bahasa Inggeris kan. Nah, boleh jadi nama aja orang awak mandi pakai sabun kurang Arab. Nah, aku ahli bahasa. Kalau orang panjang benar tema awak itu gini loh. Begitu aja orang Minang kalau ingin mengaji adat, kalau tidak paham bahasa Arab tidak akan bisa lah mengaji adat. Akan susah aja memahami tambo. Karena tambo-tambo itu dalam bahasa Arab Melayu. Bahasa Arab Melayu itu bercampur aja bahasa Arab. Mengaji di bawah jambatan tujuh pencuran di bawah mejanan kiraman antara huwa johian. Siapa nak faham dah? antara huwa juhiyah. Jangan kecil lah mu dukun ada yang menanggap mejan, pincuran. Tapi yang memperkenalkan masalah bahasa tadi. Antara huwa juhiyah. Huwa tu bahasa Arab, hiya tu. Suarab balok jadi dukun kalau tidak pandai suarab. Balok jadi ahli pasambahan, ahli adat kalau tidak ngerti bahasa Arab. Bahkan dibaca petatah petuah halu-halu apa sambahan yang terkenal karangan Sahril Amga itu tak tulis. Kok tagangnyo bajelo-jelo kanduanyo badan tiang-dantiang. Kalimat sesudah itu dalam buku halu apa sambahan. Man sada fid dunya wa huwa fil akhirati saidun tu lanjutannya. Kalau tidak pandai bahasa Arab jadi dibaca. Salah muda itu tapi tahap mukasri tidak tahu. Sampai ke tukang salawat dulang pandai menyanyikan. Itu tak tulis dalam buku halu-halu pasambahan itu. Tagangnya bajelo-jelo, kanduannya badan tiang dan tiang. Man sada fid dunya fawa fil akhirati saidun. Itu lanjutan tak dok ya terjemahnya dok. Nah mengerti tentu yang pandai bahasa Arab. Maknanya sianan jadi pangulu di dunia, menjadi pangulu lo nanti di akhirat. Kalau orang yang tak mengerti dengar itu bahasa Minang Lamo maknanya. Padahal itu diambil dari bahasa Arab. Jamaah rahimakumullah. Hanya kalau sampai pagi ustaznya muasnya. Nah, balik kawal sandi agama di Minangkabau. Ana menjadi tiang pancang di Minangkabau, tiang tuo, tunggak macu ini tu bahasanya tu. Kok kuat Islam kau di Minangkabau. Bukti kuat lagi bukti ni lo boleh percaya nah. Minangkabau dulu adalah negerinya para ulama. Apa-apa ibu-ibu yang meriang nama di media sosial, patang ambo tulis nama 5 orang ulama Minang yang pernah menjadi guru di bawah Kaabah. Ambo tulis patang disukai labiah 500 orang. Dibagikan kila labiah lo 500 kali di bagian orang. Dan ini kau tidak baru dah lah. Tadi tahun dulu aku tulis. Tadi yang memunculkannya tadi banyak orang menyukai. Banyaklah orang kagum. Ada lah orang tak percaya. Dari mana Ustaz tahu ceritanya. Dikiranya tukang cerita mungkin. Ada 5 orang. Tu tadi pagi yang betul lo 5 orang lain. Siapa orang awak yang pernah jadi guru mengembangkan ilmu di tanah suci Makkah. Banyaklah orang membagikan. Banyaklah orang yang menghubungi ambo. Banyaklah orang yang minta pertemanan juga bu. Terkenal lah bu. Jamaah rahimakumullah. Iko salah satu bukti orang Minang itu adalah Islamnya kuat sehingga banyak lo yang menjadi guru di tanah suci. Sedangkan nan jauh li di turutnya apalagi di kampung sendiri. Polai di Indonesia. Wa ulang kaji-kaji lah muak salamu di siko ya. Tahun 1300-an Rajo Bagindo, kalau bahasa Filipinanya Rajah Baguinda, lah membuat kerajaan Islam Sulu di Filipina. Orang awak tu orang Minang. Lu nak doa pakai ruyuang ni dah. Tapi orang Minang lah membuat kerajaan Islam di Filipina. Tanda hebat orang Minang. Tahun 1400-an orang Minang lah mengislamkan Thailand. Abdul Mun'im, Inyak Gombak, diislamkannya Thailand. Atau dalam catatan sejarah Thailand. Tahun 1500-an Raja Sulaiman lah menjadi ulama gadang di kota Manila, Filipina. Orang awak je. Sampai kini kalau apa-apa pergi jalan-jalan ke Filipina, nampak di situ patuang. Patuang Raja Sulaiman. Oh, ikut ceramah Ustaz Ramdi. Orang awak. Apalagi di Indonesia sendiri. Araniri ulama gadang di Aceh. Sekali dia juaknya ilmunya di orang Minang, Saiful Rijal. Kalah Araniri berdebat. Sampainya lari dari istana. Orang awak nak masuk istana. Untuk itulah modelnya di bulan Agustus. Tarikh awak dibaca sejarah Lampung. Siapa mau Islam? Orang-orang dari Minangkabau. Dibaca sejarah Jawa. Nama mau Islam tu Sunan nama Wali Songo. Tasabiklah Sunan Bonang. Siapa menantunya? Sultan Al-Minangkabawi. Orang awak kiranya nama mau Islam ke Jawa. Makanya dalam sejarah Pangeran Diponegoro, kok santiang lo Pangeran Diponegoro. Kiranya putih kaji durang awaknya Sultan Taftazani Al-Minangkabawi. Itu dalam sejarah. Pola tarikh ke Sulawesi. Itulah orang awak lah cancang latihan nenek moyang awak warna tu. Kerajaan Goa, Talo, Bone, Sopeng, Wajo sampai ke Nusa Tenggara itu, dan mengislamkan itu orang-orang dari Minangkabau termasuk ke Kalimantan bagian timur. Tasabuiklah Datuk Ari Bandang, Datuk Patimang, Datuk Ditiro, tiga orang datuk. Tahun bara hanya mengislamkan sekitar tahun 1600-an bulan. Tahun Narajonya masuk Islam. Bila Jumat pertama di situ lengkap catatannya di daerah Sulawesi. Makanya Satio MTQ itu ada gambar kapal Balambang gonjong rumah gadang. Orang mengulang balik sejarah datangnya Islam ke Sulawesi Selatan. Bantua itu bana santiang orang Minang tempo dulu. Bukti hebat orang Minang. Bah mangko hebat. Kok bisa berbuah mode itu sampai ke negara lain orang menikmati hasil Islam di Minangkabau kok. Maka yang pertama, kekuatan Islam di Minangkabau ko ada di musaji atau di surau atau di musala. Dan niko seiring dengan sejarah Islam. Nabi Muhammad SAW hijrah dari Makkah ke Madinah, baru tiba di tapi kota Madinah di Quba, nan pertama sekali di kakok Nabi Karajo adalah mamwe masjid Quba. Lah sekian hari di Masjid Quba, Nabi tarik ke tengah kota Madinah. Yang pertama dibangun Nabi adalah Masjid Nabawi. Lah sudah masjid baru dibuat rumah biko. Nabi Muhammad memilih sabalah kida musaji. Abu Bakar memilih sabalah suuk musaji. Jadi sudah musaji dulu baru sudahkan rumah. Kan itu menurut sejarah Nabi dalam peristiwa hijrah. Begitu juga sahabat-sahabat yang lain. Gambaran pentingnya masjid di tengah umat. Begitu juga di saat terjadi futuhal Islamiyah, perluasan negara-negara Islam. Islam sampai ke Afrika, Islam sampai ke Persia, Islam sampai ke Mesir. Yang pertama dibuat itu adalah masjid. Begitu juga waktu Islam datang ke Minangkabau, rancak tiba elok penanti, dibukalah palang pintu rumah gadang, barundiang cik judua, akhirnya dapatlah kata putih. Bahasa sarai nagari di Minangkabau ku adalah babalai, bamusaji, bapandam, pakuburan, bampek suku. Tak sah nagari di Minangkabau kalau tak ada musaji. Kalau lah ada musaji, berarti lah sah menjadi nagari. Karena nagari yang akan diberkahi Allah adalah nagari yang di situ ada tempat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Di sekolah nampak syarat mangato adat memakai. Tak sah nagari kalau tak ada musaji. Sajak bilo Allahu a'lam. Di musaji sama juga zaman Nabi. Ada Masjid Nabawi, di masjid itulah Nabi merubah bangsa jahiliyah, Arab jahiliyah menjadi Arab Islamiyah. Di musaji itu orang beribadah, di musaji itu orang dibina, diajar. Makanya Nabi ceramah tak selama bawa ceramah dah. Walaupun boleh sampai pagi, tapi dia pun taklah taluk dah. Bila-bila santai lewat nanti. Wa ambil hadis dalam Sahih Muslim. Sahabat Nabi Amr ibn Makhtab menyampaikan, "Sallamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-fajra, summa sa'idal mimbar, fa khataba, fa hadaratiz zuhru fa nazala fa salla, fa sa'idal mimbar, fa hadaratil asru fa nazala fa salla, fa sa'idal mimbar." Kami pernah sembahyang subuh dengan Nabi. Sudah sembahyang subuh, Nabi naik ke atas mimbar. Nabi ceramah, dia ajar sahabat tu sampai datang masuk waktu salat zuhur. Kemudian Nabi turun untuk salat zuhur. Kemudian Nabi naik lah kata mimbar balik, ceramah lah balik, dia ajar lah orang Arab jahiliyah, muhajirin dan ansar. Sampai datang waktu salat asar. Sudah sembahyang asar, Nabi naik lah kata mimbar balik, dia ajar lah sahabat kau balik. Sampai datang waktu salat maghrib. Seharian Nabi berceramah, baru bisa berubah jahiliyah menjadi Islamiyah dalam waktu 10 tahun. 10 tahun nampak perubahannya. Dia orang serius mempelajari Islam. Dia awak ditanya dari 2010 sampai 2020 ana berubah dari kumbuah kau. Dia tambah taat dari kumbuah nak. Dia tambah langang kafe nak. Dia tambah langang orang pacaran nak. 10 tahun nampak perubahan. Tapi di awak pun tak nampak perubahan. Karena awak ceramah setengah jam dulu. Awak beraja tu tidaklah serius para sahabat dulu. Jadi sahabat dulu tu serius beraja. Serius sudah berubah. Sehingga Nabi itu kuat ceramah seharian. Nyo semangat orang ceramah tu kan sairiang nyo semangat orang mandanganya. Nasatul qail biqadri fahmil mustami'. Semangat orang ceramah tu sesuai lo je orang mendengar. Ustaz-ustaz kondang tu semangat ceramah kan nek mendengar banyak. Seluruhlah 3 orang mendengar tu tandang saja lah itu. Dah tentu ke disabui lah itu. Jadi nak kecek lah. Ayo malih hamba ngaji di surau ustaznya tanang-tanang tentu ya awak seketiknya. Ustaz lain tu semangatnya tentu ya kamari saja pesawat otonya alpar. Nama dengar beribu lo orang kan pulang amplopnya tabalah tu semangatnya. Ya, jamaah rahimakumullah. Demikianlah fungsi masjid di zaman Rasulullah SAW. Dan ikolalah yang dipraktekkan di Minangkabau didirikan ada musaji, ada lo surau-surau. Tiok suku tu ada surau, ada suku orang surau orang Guci, ada surau orang Jamba, ada surau orang Melayu. Nah, dari situlah dapat mengalam metong tadi jumlah surau di Minangkabau 24,000. Baca orang metong Ustaz. Etong jumlah nagari di Minangkabau kuah dikali ampe. Karena tiap nagari itu minimal bampe suku. Ada yang 7, ada yang 8. Banyak suraunya. Bahkan kini kalau paya katampuak tangkai alam Minangkabau nagari tua Pariangan Batu Sangka asal muasa orang Minang. Di nagari Pariangan tu jorong Padang Panjang, jorong Sikaladi, jorong Pariangan Bana, jorong gua ampe jorong tu. Di ampe jorong tu kini masih diketahui 60 surau. Coba bayangan. Ampe jorongnya 60 suraunya. Tiuk surau lah pasti ada buyanya. Kalau untuk ukuran kini itulah ada ustaznya nang kamajan cara mengaji, cara sumbayang, cara berdoa yang perlu lah untuk cara beragama sehari-hari kuat. Nah, seperti itu dulu. Jadi ada musaji, ada surau. Jadi kalau bagi sandi Islam di Minangkabau tu yang pertama musaji. Nyo punyo nagari. Nah, dan disiko nak sampaikan kalau langang musaji tu nan di sidang tu nan punyo nagari, sia nan punyo nagari penghulu raja dalam nagari. Jadi kalau imam tugasnya jadi imam, kalau Bilal tugasnya azan, kalau khatib tugasnya khutbah, kalau qadi menjawab perkara agama. Kalau dulu termasuk nikah, kawin, cerai, rujuk orang. Kalau kini lah di bawah dia kan tuan kuan. Nah, tengok. Kan itu yang tuanku berampek di musaji. Nam bampek kau ikut fungsinya. Tapi mambau orang kamu saji tugasnya tugas penghulu. Maka kalau langang musaji nampak lu di sidang tu siapa penghulu di kampuang tu. Tu yang perlu di sidang. Jadi imam dulu disalahannya. Katik dulu disalahan. Amudi kau kalau mengaji secara adat. Kau ada nata singgung alhamdulillah. Nah. Makanya orang Minangkabau pun sabana santiang orang dipujinya setinggi-tingginya tapi baban dia giah nolo sabari-bari. Caliaklah kalau Nabi Muhammad kalau saya Nabi Muhammad tu penutup para nabi, penutup para rasul sampai di situ pujian nak ke Nabi Muhammad. Tapi pujian ke penghulu di Minangkabau, pujian ke tokoh masyarakat. Kau ndak air minum ndak? Kau tak minum lo dah mau diawih kan? Ya, jamaah rahimakumullah. Baca orang awak memuji penghulu tu ibarat baringin gadang manangah potong. Nan baure sabana tunggang bapucua. Nyancak dari tarang sana. Yo siang lah puasa, sang malam puasa. Nak lul dia, nak berdosa. Sampai di mata dia lupa nanya. Bantu orang awak memuji para pemimpin. Orang-orang terhormat tu ibaratkan baringin gadang manangah potong. Nan baurek sabana tunggang bapucuak sabana bulek. Urek tunggang cukam kabumi pucuak bulek cewang kalangi. Badahan cupak jogantang barantiang barih jobalabeh babungo rimun de adat babuah katonan bana. Dia bisa mengulang Pak Nah. Jadi seorang tokoh masyarakat tu bau rek sabana tunggang ya. Rek tunggang cukam kabumi artinya dakik jo masyarakat. Mang dinyo duit mati kampuang tu. Maka dalam ibarat lain panghulu nyao nagari sandi haluan marawa basa labuhan kato nyao nagari di penghulu tu. Kai duit atau kamati musaji kau dibalikan ke panghulu dalam nagari. Makanya Ramadan 2009 balik mungkin. Ambo ceramah Ramadan ke sebuah kampuang. Lah tiba ambo di situ. Bulan puasa orang sakitik musaji mungkin sabarih pak-pak sabarih lu ibu-ibu tu tabi Rabu ambo. Ambo tanyo nagari itu, bara orang panghulu di nagari gonya. 48 sekitar itulah. Bara orang yang di kampung, ini kampung sadonya ustaz. Sudah rayo besok bertamu lah penghulu ko sadonya. Tu musyawarah lah, musajik ko kedipangan kada runtuhan lainnya. Ada runtuhan musajik ko. Lah puasa langang ni musajik, apa leh di luar puasa. Ah, ikolah rancaknya ceramah bahasa Minang bisa mari orang. Tapi kalau jawab bahasa Indonesia orang galak kurang ajar kamu aja galak. Nak masuk gaji. Sudah rayo ambo kiro kaberang orang kamu. Kiro ni ndak sudah rayo diimbau orang bos sekali le ceramah kamu saji. Tapi ambo tawakal saya kau angan terjadi entahlah nyambo. Mati sekali nyambo. Tiba ambo ceramah alhamdulillah panuh kamu saji. Jadi ambo alhamdulillah. Jadi kok berangnya bulan puasa alhamdulillah ini nampak hasilnya ini rami musajik sudah akhirnya. Jadi seperti itu di Minang dulu. Yang bertanggung jawab meramikan musajik ko adalah para penghulu yang ada di kampung itu, yang ada di nagari itu. Kemudian untuk menguatkan fungsi musajik, maka jabatan tuanku nambah rampik itu di ampik lu suku di nagari dibagi jatah surang-surang. Jadi imam suku Jambak, jadi khatib suku Caniago, jadi bila suku Guci, jadi qadi suku Melayu. Sebagian daerah bagi ampek tu. Memang di nagari tu ampek mana sukunya tuanku nambar ampek bagi ampek dan itu sako turun-menurun tu. Maka ambo kalau pulang ambo ke Pasaman ambo khutbah rayo. Maka khatib yang ditunjuk pada suku tu naik kata mimbar dulu. Ambo sebagai khatib di nagari. Nanari rayo kini kati ambo sarahkan kami nantua wa Haji Zulhamdi dari Padang Panjang. Sampai mode itu di buku orang rami buku masjid nagari itu. Baru ambo khutbah. Seperti itu di Minang tempo dulu. Jadi kedudukan musaji itu sangat kuat di tengah sebuah nagari karena nyo syarat ado ndak donyo nagari. Yang akan mengurus musajik tuanku nambah rampik pun kadang dilegakan suku dalam nagari. Jadi sadonya bertanggung jawab. Kemudian balo cara memilih apakah sumarang orang siang akan jadi imam, yang sumarang orang siang akan jadi khatib enggak. Maka dalam catatan ya tahun 1800 dalam Arab Melayu digambarkan bantu orang Minang tu mencari orang yang akan jadi tuanku nambah rampik, yang akan jadi imam. Musawarah lo orang serumah gadang dulu. Di bantai lo ayam agak anam agak 7 hikua. Model itu anak. Jadi 7 hikua. Aku jangan terbayang lo. Aku syirik ke ustaz. Jadi tuduhannya macam-macam. Kadang menuduh itu mudah. Dia doa kajian nak lo tak lo. Jamaah rahimakumullah. Model itu dulu. Tasabik itu di dalam buku. Di bantai lo ayam agak anam agak 7 hikua. Tak tahu buat tah ayam hitam, tah ayam biru, entah sembarang ayam. Yang jalan yang potong tak ada zaman dulu. Muda itu orang mencari yang ku imam, mencari yang ku qadi. Lah dapet bila orang kan jadi imam, kan jadi khatib, baru dilewakan di nagari, dibantai lo kambiang. Jadi kedudukan terhormat dulu orang menjadi imam, menjadi khatib. Itu bantai lo kambiang. Jadilah orang terhormatnya. Lah diangkat orang lah terpilih, bila lah tinggal di musajiknya, bayi 7 di surau. Itu biayanya lah untuk beli minyaknya lah, untuk makannya lah. Maka rangkiang nan banyak di muka rumah gadang tu di jalehan guno cik-cik. 9 macam rangkiang di muka rumah gadang. Dan terkenalnya rangkiang si tinjau lawi. Itulah kapua adat lumbuang pusako, tiang adat tunggak limbago, panyokong adat nan kawi, panupang sarak nan lazim. Wa ambiak barih di bawah. Agun orang kiang. Kalau ditanya orang kini agun orang kiang. Umpan padi itu entah bayang nak ikut. Tapi dalam yang awak bacakan tadi tanggak terakhir guna rangkiang itu panyokong adat nan kawi untuk biaya adat, panupang syarak nan lazim untuk biaya syarak, untuk biaya agama, untuk biaya surau, untuk biaya musaji. Jadi orang dulu asalah masak padi di sawah lah pulang padi ke rumah takana surau, takana musaji. Kok padi orang dulu padi 100 hari berarti sekali 3 bulan nak bertambah rangkaian untuk musaji, biaya untuk musaji. Jadi kalau kini pemerintah ada zakat profesi tiap bulan, alun ada pemerintah awak orang Minang lah bentuk itu dulu. Nah, setiap pulang padi di sawah ada jatah surau. Nah, seperti itu orang Minang dulu menguatkan fungsi masjid di tengah-tengah masyarakat. Itu orang Minang dulu menguatkan fungsi surau, dari situ biayanya. Jadi coba sampaikan selesai perang Padri, jatuh benteng Tuanku Imam Bonjol sampai balik Agustus 1837. Tuanku Imam Bonjol lari ke Bukit Gadang selama 3 bulan, kemudian menyerahkan diri di Palupuah, dibawa ke Bukit Tinggi, taruh ke Teluk Bayu, taruh ke Batavia. Kan itu perjalanan Tuanku Imam Bonjol. Kalah Tuanku Imam Bonjol secara militer, tapi dari segi dakwah Tuanku Imam Bonjol menang. Haji Miskin, Haji Piobang, Haji Sumania menang. Buktinya selesai perang Padri, anak-anak muda Minang baduyun-duyun pergi ke Makkah, bondoh poroh pergi ke Makkah. Tiuk nagari itu pergi mengaji ke Makkah. Dari ma biaya, dari ma dapat piti. Kini saya ke Makkah pergi haji piti, tambah lu corona nah. Laman sik menasib saya 3 tahun taklah sampai ke Makkah. Tapi sudah Padri, orang banyak pergi ke Makkah. 3 bulan pergi, 3 bulan pulang. 3 bulan sampai bulan lo menunggu di Makkah. Jadi orang dulu tu bukan tiba di Makkah di bulan haji. Tidak. Kadang alun puasa, dah tiba di Makkah menceliak jalan kapal. Kapal Kongsi 3. Kan itu kapal yang terkenal dulu. Jadi sebelum puasa dah tiba di Makkah menunggu bulan haji. Makanya Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi, orang kampung bom, orang Piangkek, nak menjadi imam, nak menjadi guru di bawah Kaabah tu selama 25 tahun. Dia cerita kan, amma ambo lah tiba di Makkah kan yang haji. Bulan haji lah mulai. Ambo karang buku yang akan beliau pelajari selama di Makkah. Itulah buku bernama Fathul Mubin. Nah, di sekarang lalu buku cek untuk dipelajari sambil menunggu musim haji. Makanya orang dulu pai alim pulang ulama. Nyo pai ke Makkah orang biasa pulang di Makkah jadi buyanya. Maka orang dulu kalau lah jadi haji berarti orang malin tu. Karena dia teh kapal tu selama 3 bulan tu orang berajar lah dulu guru untuk dia teh kapal. Kalau kini awak pai naik haji berajam je teh pesawatnya. Boleh jam kadang buka-buka apel lah nak mencelik TikTok lah mungkin dah. Ya. Orang dulu dia 3 bulan dia teh kapal tu bahasa dia dulu guru dia teh kapal tu. Ada dulu buku yang dipelajari dia teh kapal tu. Tiba di Makkah ada dulu buku yang dipelajari biko. Pulang di Makkah lah ada dulu yang akan dipelajari. Ada dulu ustaznya, ada dulu buyanya. Maka pulang di Makkah tu orang mujahah jadi buyah adanya. Kalau kini pergi mujahah pulang anda boleh lah suzan lah. Orang saleh pulang. Kau seketik perjalanan jemaah. Jadi jamaah rahimakumullah, kalau lama malah setengah jam lah cik baru. Itu cerita orang naik haji nak. Jadi balik yang tadi, masjid-masjid dijadikan sebagai sandi Islam yang kuat di Minangkabau. Yang kedua lah tersinggungnya tadi itu surau, tampai orang baraja, tampai orang lalok. Kadang surau ko dibuat di tapi-tapi musajid ya. Ko musajid tengah-tengah di tapinya dibuat surau-surau yang banyak. Di surau kau bebas orang lalok. Kalau musajid kan mungkin kurang bebas. Atau di lantai 2-nya. Sebagian daerah nampak dia bawa musajid lama tu lantai 2. Lantai 2 untuk lalok. Lantai di bawah untuk sembahyang. Dan ni kau tak di kampung awak saja tu. Sampai ke Mesir. Ke Azhar kini tu. Jadi Masjid Azhar masih ada sampai kini. Di tapi tu bagian atas masih ada tulisannya tu. Ruak Jawa. Sampai lalok orang-orang dari Indonesia. Di sabalahnya tu ruak Syam, sampai lalu orang-orang yang datang dari Syam. Ambo kira angkatan Buya Gus Rizal masih mendapai yang muda itu baru. Tanyalah ke Buya Gus Rizal ke di Masjid Azhar tu. Jadi konsep surau itu mungkin murni di Minangkabau dan diharapkan seperti itu. Kemudian di surau itu disitulah lalu anak-anak Minang. Disitulah ditanamkan raso-raso agama. Di surau itu orang beraja pakaro agama, di surau itu orang beraja basile, di surau itu orang beraja pasambahan. Makanya di kampung-kampung itu sia jadi tuangkunya guru silik dan suang. Ambo beraja silik Kumango dulu langsung imamu saji. Nah, boleh silik Kumango tu yang membawanya Abdurrahman Kumango tu seorang ulama dari Batu Sangka. Dan itu salah saya padri itu capek berkembang di seluruh daerah di Minangkabau. Jadi di surau tu ia tampai mendidik orang. Dan dari alumni surau itulah banyak lahir buya-buya gadang. Dannya batu-batu dididik. Mulai di Payakumbuh kawan, surau-surau yang terkenal, surau di Taram tu dah lama tu. Tahun 1700-an tu lah ada surau di Taram. Karena di awal perang Padri, waktu Haji Miskin yang berdakwah di Taram 32 orang, nyo mangadu ka gurunya Tuanku Nantuo, orang Balai Gurah, datanglah Tuanku Nantuo ke Pajalan jo anak muridnya jo orang-orang dari Ampe Angke, tiba di Menguandaleh orang Payakumbuh lah kata kuyan sadonya. Deknya dulu Tuanku Nantuo pula pernah lo bacakak je orang negari Taram ya. Kan orang Payakumbuh ke barajo nak, ada raja di Luha, ada raja di Ulu. Itu dalam sejarah. Jadi tu 1700-an lah ada di surau. Dan surau itu berkambang-berkambang tarikh dan sangat banyak. Wah singkat saya cerita. Menjelang Indonesia merdeka, surau ko tetap bertahannya. Ulama-ulama yang pulang dari Makkah tarikh mambek surau. Kalau di Payakumbuh kau yang terkenal dua ulama menjelang tahun 1900-an. Surau di Batu Ampar, Abdurrahman Batu Ampar. Beliau tu ulama gadang yang tak terlibat perang Padri karena beliau pulang sesudah perang Padri. Dan di tahun 1900-an pesantren nan paling rami di Pulau Sumatera kau adalah di Batu Ampar. Sampai 1000 muridnya. Mudah itu sejarah Payakumbuh dulu. Tapi kalau kini payak Batu Ampar tu kini buat dia nak tanya orang-orang murid ahli-ahli sampai balik orang mengkulun dak yo. Ya orang mengkulun nama daerah surau anak dagang. Tu sejarah Payakumbuh zaman dulu. Setelah tu baru Abdullah Halaban. Orang Halaban itulah gurunya Canduang, gurunya para baik yang jo alumni Makkah. Di surau-surau apalah orang awak dididik di tempat dulu. Walaupun kemudian harinya sekolah di sekolah Bulando, tapi hasil pendidikan surau ko tetap tersimpan di hatinya. Contoh, Muhammad Hatta, alumni sekolah Bulando, bahkan sampai ke Bulandonya sekolah. Tapi dalam sejarah hidupnya dia sampaikan kama salah Hatta pai duo nandak pernah berpisah dengan Muhammad Hatta. Sajadah sumbayang jo buku. Makanya waktu dibuang Muhammad Hatta ke Bovendigul Banda Naira di Papua, Papua zaman itu je bayangan. Taliran baju tindak lah. Dibuang ke situ. Nah Muhammad Hatta tetap membawa buku berpeti-peti tambah sajadah sumbayang. Model itu kuatnya iman Muhammad Hatta. Dima di tanaman akidah tauhid Muhammad Hatta tu. Tak lain di surau Syekh Jamil Jambek pasal bawah Bukit Tinggi. Di situ beliau beraja Syekh Jamil Jambek yang 9 tahun mengaji di Makkah Syekh Ahmad Khatib. Bahkan dalam biografi beliau digambarkan. Kalau kini setiap nam pandai ceramah, nam pandai khutbah itulah buya lo orang. Nah, begitu aja Muhammad Hatta dalam biografi bila pandai lo khutbah Jumaat bantu Ustaz Payakumbuh khutbah Muhammad Hatta pandai lo khutbah Jumaat karena beliau hasil didikan surau. Contohkan di Payakumbuh Tan Malaka dari Nabi beliau sosialis, komunis dan sebagainya. Termasuk pemberontakan komunis 1927 di Silungkang kan tidak diinginkan oleh Tan Malaka. Lapeh dari itu orang-orang yang dakik Tan Malaka menceritakan Tan Malaka itu banyak hafal ayat-ayat Al-Quran karena beliau alumni surau Pandan Gadang. Orang sedikit yang tahu nah. Seperti itu orang Minang tempo dulu. Walaupun tidak buya gadang tapi ada basic di surau. Rasa agamanya ada je. Lihatlah Muhammad Yamin. Muhammad Yamin tu waktu orang merumuskan dasar negara. Kalau Muhammad Nasir itu Buya Hamka dasar negara agama. Kalau Muhammad Yamin dasar negara aku nasionalis. Sampai nak basapon lo Hamka je Muhammad Yamin ko. Sampai rusuh lo perantauan di Jakarta. Oh yang lah belok je Yamin tu. Cakap je baru ni orang. Dia tu Buya Hamka dulu. Tapi di akhir hayatnya diimbaunya hamka tu basalamnya bapasan kau mati ambo bisu hamka antan ambo sampai ke kampung Talawi tuan. Asal yang basalamnya biar hamka tu meninggal di samping Allah nyawanya. Mode tuana Muhammad Yamin deknya tadi gadang di surau ado rasu agamonya. Jadi manfaat menyekolahan anak ke sekolah agama, ke SDIT, ke pesantren tu kadang nak nampak langsung kini. Nah, kadanglah gaiknya biko, nampak hasilnya. Jadi hasil pendidikan tu tak sama je hasil awak ambil rumah. Nak kalau rumah kini dibuat, kini sudah nampak langsung. Tapi kalau pendidikan anak disekolahkan, anak dikuliahan, kadanglah meninggallah dalam kubur awak nampak merasakan manfaatnya nanti. Kau perlu orang tua menggaris bawahi. Ya. Kondak kan ada orang tua putus yasonya anak mula SDIT, anak mula apa Quran tapi azan orangnya nak mah bayang saji doh. Nyolah dapat penghargaan, ada piagam lawi sudah tafis menangis waktu sudah tu dah pernah baca Quran pak bodohnya. Jadi jangan pernah putus asa. Jamaah rahimakumullah. Jam 9 mah tempat jauh perang panjang pak. Dah, jadi itu yang kedua. Sandi Islam mengkuat di Minangkabau, masjid, kemudian surau atau lembaga-lembaga pendidikan. Ya. Dan para lubana yang ketiga tentu ulama itu sendiri. Ia menjadikan Islam itu kuat di Minangkabau, sandi agama di Minangkabau karena ulama itu banyak di Minangkabau tempo dulu. Mengko banyak karena tiuk surau para lu ulama, tiuk suku para lu mamak syarak. Nah, jadi mamak secara adat dia bagi dua mamak adat, mamak syarak. Mamak adat saudara laki-laki ibu itulah otomatisnya tu. Sementara mamak syarak adalah orang malin dalam suku. Nah bisa membaca doa hari bayi bulan bayi. Malu orang dulu kinilah bulan taduan dan nak menyambut bulan Ramadan nimba mendoa ke rumah. Dak ada orang sukuat nang pandai berdoa, akhirnya berimbau orang suku sebelah. Malu orang di Minangkabau dulu kalau di dalam suku tu tak donan jadi buya, tak donan jadi orang alim. Jadi tiuk suku di Minangkabau tu harus ada mamak syaraknya, kalau tidak tapaso ba mamak ka mamak orang. Boleh di sebagian daerah paya ke Sungai Landia tu jalan ke Matua tu di situ masih ada malin suku nan beranam. Di nagari itu ada suku enam. Ah tasabilah malin suku nan beranam. Bocah dia tu daerah di Talu di Pasaman tu lah. Bisu hari karayo malam-malam tu lah. Orang berjalan dari rumah ke rumah. Orang samosa suku. Orang Jambak ke rumah orang Jambak. Orang Caniago ke rumah orang Caniago. Tiba di situ berzikir macam la ilaha illallah. Berdoa bersama. Takbir bersama. Itu berdoa. Kalau tak ada dalam suku yang pandai berdoa. Tak pasal. Bamamak. Kamamak suku yang lain. Malu orang dulu. Makanya tiuk suku dulu berlomba-lomba melahirkan ulama. Makanya banyak ulama di Minangkabau tempo dulu. Dan ulama di Minangkabau itu dulu sangat-sangat dihormati. Nah. Waktu lihat salah lebih terakhir ya. Tahun 1900-an lah Belanda masuklah menjelang kemerdekaan. Ya, Buya Hamka menceritakan bantua apanya pai ceramah. Dr. Abdul Karim Amrullah tu di 10 kota tu lah. Diangkik orang pakai tandu tu bayangan tak? Dia jujuang orang bersama-sama pergi ceramah dari musajik ke musajik di daerah Padang Luar Bukit Tinggi tu lah. Pada zaman itu kalah ada kudo lah ada padati, tapi dia orang menghormati ulama atau tak mungkin kenderaan itu sehingga dia tandu dia orang. Nah, ikut je lah salah satu cerita orang. Bang kau banyak bini ustaz-ustaz dulu. Dia orang tu merabik menjadi benda cucu buya je apa nyangkut yang baju je jadi tu mah macam ditampang saja jadi tu mah. Maka ada buya tu bini 10 ah bininya 6 balai ada yang anaknya sampai 10 ah. Tu yo budak buya sewana buya. Kalau nak kini kau ragu kan. Ya jadi jamaah rahimakumullah. Yang terakhir musaji Allah surau Allah ulama Allah. Nah, kini untuk zaman kini lah yang harus wak lakukan di Minangkabau. Kalau tadi kan carito saya orang Minang santiang dulu hebat dulu jadi imam di Makkah dulu. Kalau di Jakarta tahun 70-an kuat orang tadanga ceramah di Jakarta tan orang awak tu. Itu dulu. Nah, kini carito kini lah. Kini balik ada je ulama di Minang kan. Karena ada orang bertanya, kini wah, yang tak ada ulama kini lah. Kalau tak ada ulama kini, siapa saya salah wak bahasamu. Ulama kini macam-macam ini, ulama pemerintah Ustaz. Kini ke ulama takut je corona Ustaz. Kalau lah corona tu kan ada fatwa-fatwa nama rasa tu kami ketua MUI. Maklumi, kau MUI lah masuk angin lah mah. Kalau MUI pesan macam-macam tuduhan orang awak. Orang awak kan muncul entah bahalah. Macam MUI kau boleh santiang lah. Dia buya-buya dia cemehnya. Kalau di Jawa tu si sobuya aku sudah sembahyang cerabui orang tua. Cerabui orang. Tapi ada orang buya cemeh saja orang awak. Kali pangan lain. Awak orang awak lah nak. Dia jual lomba cemeh sedunia juara satu sia. Orang awak. Dia buya-buya santian cemeh. Ya, jamaah rahimakumullah. Jadi model itulah awak dulu orang santiang, orang hebat, gudang ulama, negerinya para ulama. Dicaliak lo pahlawan nasional awak yang pertama sia Tuanku Imam Bonjol tu ulama gadang, anak ulama gadang, guru dari ulama-ulama gadang. Tak mungkin lah jadi tuan tambah lama ke. Nah, tu pahlawan nasional awak. Pahlawan nasional terakhir sia Muhammad Nasir. Sia tu jalih mana ulama gadang, didikan Dr. Abdullah Ahmad di Adabiah Padang. Dr. Abdullah Ahmad didikan Syekh Ahmad Khatib di Makkah. Bamulo je ulama, basudah je ulama, tandonyo negeri ko negeri para ulama. Tu kesimpulan kaji. Ah, kini ulama tu ialah mulai berkurang-kurang. Dia buat kembali dia nak murid buat tadi ulama orang muka. Dia ada ulama di muka. Inilah moyo pikiran Jawa ya. Jadi malam ceramah lo di sebuah kampung Madinah di Bukit Tinggi, buat tanya, ada ulama kampung pak. Kini kau tak dole lo. Lah banyak kampung-kampung tu tak bau lama lah. Tak do buya-buya lah. Kau yang jadi masalah kini. Kelangkaan ulama bahkan dari tahun 1980-an Gus Dur presiden. Kau tak bayang dah anda. Matonya piciang lah. Tak saya bayangkan lah. Gus Dur namanya bukan tahun 1980-an. Minangkabau menghadapi kelangkaan ulama. Tak ada ulama-ulama kadang lain di Minang. Nah, tapi harus yakin sama malam-malam hari bintang gak cie mencahaya juga. Sarusak-rusak negari buya gak surang ado juga. Tak mungkin lu indak. Kalau indak tu tak Jumaat seorang. Nah, alhamdulillah. Jadi ada plusnya, ada minusnya, ada kurangnya, ada lebihnya. Barasukan memang ulama tu kini kurang marato. Kok barek nak kata-kata ulama ustaz ke lah. Ustaz tu lah mulai kurang. Tapi kalau untuk payukum buah kini nampak nama ustaz tu lah mulai banyak. Ustaz-ustaz lah mulai banyak. Buat caliak nama penceramah tu tadi. Dulu 2018 mau kamari tu menggadang sembah musajid. Buat caliak penceramah tu separuhnya alumni Kota Baru, alumni Padang Panjang. Kalau kini yang buat caliak 6 orang yang orang Padang Panjang. Ada murid hamba pada orang ada adik kelas hamba. Tak banyak orang Padang Panjang lah, banyak orang Payukumbuh lah, agak mandiri orang Payukumbuh nampak. Alhamdulillah. Itu gambaran secara umum ya. Jadi kini yang para lubana di awak di Minangkau adalah melahirkan balik ulama-ulama yang tinggal di setiap kampung. Kalau awak di muslimin ialah ada ceramah ustaz tiap malam, tapi di Suliki tu li tiap malam orang ceramah. Di Muaropeti tu lain ada orang ceramah malam kini. Kan itu pak. Pak ketua MUI ada malam ini. Ya di daerah-daerah pelosok tu ada orang ceramah tiap malam. Ku ambo maafnya buik wah, ku ada ustaz Payukumbuh yang hadir ini kau tersinggung cak benar. Ambo barakali ceramah ke Laban tu seorang saya mau pergi lewat di Bukit Langilang tu, Alang Laut nak. Tuan tempat ramai liang ustaz entahlah kau mati ambo nak badonya ambo. Ah kata orang situ ya Ustaz Payukumbuh tu susah dibawa kamari Ustaz. Kalau janji-janji saja ada yayasan iko, lembaga itu. Apanya nak do tiba siko Ustaz. Numpang infak rajin musajid muslimin saja. Nah, tapi tiba ceramah ke Payukumbuh kan tak muah. Tu laporan masyarakat situ tu. Kalau ndak awak kata menjawab sialai. Terkena ada pak ceramah mau 2018 siko. Bantu-bantu Palestina sekian juta, bantu Syria sekian juta. Alaban saya nak do Ustaz do tanang saya awak. Kurang ajar apa tu. Hanya jalih saja. Tu orang Alaban nanya buik kampung tu. Ni buku orang Palestina mau nyabik sekolah dulu nak. Dari depan balik. Jadi dikon perlu dewak kini. Perlu pemerataan ustaz. Perlu wak melahirkan calon-calon ustaz. Syukur wak kini lah. Dulu pesantren yang kadang di Payukumbuh lah. Dari CBS, Subul Quran lah. Mulai alhamdulillah. Itu kan tanda kebangkitan Islam kok. Lah banyak pondok-pondok pesantren, lah banyak rumah-rumah tahfiz. Karena kiamat tu lama lah. Ini nak jadi kiamat loh. Kiamat tu masih lama lah. Kau tanda kebangkitan Islam kok. Jadi awak harus optimis. Bah Islam tu bisa bangkit balik. Kan tak dulu tak bayang dapat anak. Orang tapi beraja ke CBS kini tu sampai 1000 muridnya 1500. Kan tak bayang dia awak tu. Tak dulu apa-apa membayangkan cucu apa ke hafiz Quran sajus, ke hafiz Quran 2 juz, 3 juz. Kan itu tanda-tanda kebangkitan Islam. Ada harapan. Lah banyak orang jadi ustaz, lah banyak anak-anak yang amah apa Quran. Iko yang terus selalu wak dorong. Nah, kalau ambo di Payakumbuh aja Basnas Payakumbuh lah sepakat, Basnas Padang Panjang lah sepakat ustaz. Kalau ada anak Padang Panjang lulus ke Mesir sampai tamat biayai di Basnas. Tak perlu lain-lain minta sumbang. Karena hilang lo budaya ustaz-ustaz kan minta sumbang maka panjang sana. WC minta proposal, WIK minta proposal. Lah kena tu ada gua diri di muka orang kaya. Tu tak melahirkan para ulama. Jadi bapak ibu rahimakumullah, yang pertama pasal nambo wak doronglah anak awak, cucu awak, keluarga awak yang amuh jadi buya, yang amuh jadi ustaz, yang amuh jadi orang alim. Suruhnya masuk pesantren, suruhnya menghafal Quran. Kalau ada orang yang tak mampu, bantu. Ya, bara biaya ke Mesir, bara biaya ke Sudan. Ya, alhamdulillah lah orang Payakumbuh kadang kaya-kaya mah. Kau yang pertama yang perlu awak usahakan untuk menguatkan Islam di negara awak. Karena kehadiran ulama itu adalah sandi Islam di Minangkabau. Yang kedua tadi musaji surau-surau mungkinlah hilang. Kini yang bertukar mungkin oleh lembaga-lembaga pendidikan. Awak dorong MDA awak bisa maju. Pesantren awak, SMP IT, SMP Islam, bas supaya maju. Kulah benteng Islam di daerah awak. Kalau nak ada awak membantu, tak mungkin orang lain. Kadang menunggu-nunggu, ustaz, ada tak bantuan dari Timur Tengah? Ustaz, dia ada bantuan dari Saudi. Ustaz, kan suka orang bertanya kamu. Padahal abang sejak tamat di Madinah tu tak pernah dapat bantuan dari Madinah. Karena awak yakin awak yang banyak tu mampu. Jadi kuatkanlah lembaga-lembaga pendidikan awak, mulai dari MDA, pondok pesantren, sekolah-sekolah Islam. Ada orang awak bantu taruh. Alah semakin maju, because insyaAllah Islam itu akan semakin kuat di negara awak. Yang terakhir tadi masjid. Ya tirulah masjid muslimin kau. Kalau masjid dah susah nak meniru, tiru saya masjid muslimin kau. Orang dari mama datang beraja kemari, ustaz dari mama macam-macam pemahamannya, bisa ceramah di situ. Pak usah kalau masjid-masjid di pelosok, di situ juah, di Malay, di Halaban tadi entah sabui dewa ado lo pengajian-pengajian. Nah, maka apa-apa nang banyak piti tu tanya ustaz-ustaz, ustaz kemah ceramah di malam. Ah balik mau ustaz ceramah wa ke Halaban wa ceramah wa ke Moropeti wa. Ka Teluk Sembilan ke Pangkalan dia ceramah. Itu yang harus awak usahakan untuk pemerataan dakwah. Karena ayat yang awak awali tadi walau ana ahlal qura amanu wa taqaw. Allah menilai iman, menilai takwa itu bukan hanya nilai di hati awak surang-surang, tapi orang dalam sakampuang itu yang dinilai oleh Allah. Syarat keberkahan itu sakampuang, bukan pribadi awak. Carilah sahabat Nabi, meninggal Nabi Muhammad, sahabat Nabi itu bertebaran sadonya menyampaikan Islam. Andailah sahabat Nabi itu ingin masuk sarugo surang, nyu akan tinggal saya di Madinah, di Makkah ajalah semayang-semayang saya situ berlipat ganda ibadah awak. Mati ya di Makkah lo, mati elok awak, mati ya di Madinah. Tapi di saat sahabat Nabi itu memikirkan orang banyak, meninggal Nabi sahabat-sahabat itu bertebaran menyebarkan agama Islam. Sampailah Islam kan negara awak. Dia nyu memikirkan orang banyak. Ikolah yang harus awak tauladani. Di bapak ibu-ibu jamaah rahimakumullah, nak jadi guys sampai pagi dah. Sampai di siko senyo. Ya, banyak siriah dicarano sekian saja. Banyak salah pantun bona. Banyak siriah di balai sekian saja dicarano, banyak orang nan cadia pandai sekian saja dari ambo. Panakiak pisau serawi ambil galah batang lintabuang salodang jadikan niru. Kok satitiak tolong lau ikan kok sakapa tolong gunakan alam takambang menjadi guru. Anak awak kambangkan tadi bantu Islam dulu tu yang awak kambangkan tadi. Jadikanlah nyu guru. Babaliaklah awak kamu saji, babaliaklah awak kasurau, bausaulah awak melahirkan para ulama, bantu-bantulah lembaga pendidikan Islam awak, ikolah sandi agama di Minangkabau. kalaulah sama-sama bersahawa apalagi dia payah kumbuah kini alhamdulillah lah banyak ustaz-ustaz buya-buya lah semakin banyak ustaz-ustaz buya-buya kan akan muncul cik jodoh akan menjadi ulama gadang. Jadi ustaz-ustaz kau baru jadi ulama gadang tak bisa lah langsung awak ingin ulama seperti Buya Hamka tak bisa langsung gadang. Pasti ada prosesnya dan alhamdulillah kinilah nampak tanda-tanda lepas tu 50 kota ke payu kembuah lah semakin banyak ustaznya, semakin banyak sekolah-sekolah Islamnya, semakin banyak anak-anak yang hafal Quran. Wak dorong taruh ya. Akhirnya menjadi ulama besar. Aku lahirlah al ulama warasatul anbiya, ulama pewaris Nabi. Maju mundur Islam sangat tergantung dengan kehadiran ulama. Makin banyak ulama di kampung awak, insya-Allah baru baldatun thayyibatun wa rabbun Ghafur ya. Semoga apa yang awak sampaikan niko diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Pantun terakhir di mambo ceramah ramilah pasal padang panjang tuo mudo nenek dunia. Ko ado mua sama panjang insyaallah awak batamu balia. Ko ndak batamu di dunia batamu di akhirat. Ambo di akhirat bisu di sarugo firdaus nan paling tinggi. Papa di mana? Samo ambo ulama ketua MUI lah lah. Bapak PRT saya tak pilih lah. Itu kucikak kamenan kato kacimpuang kamenan mandi rasian kamenan lalu. Tak tahu awak tasya masuk surga tasya masuk neraka. Kami berdua kompak. Sama-sama ketua MUI. Lah, kau dulu apa-apa engong-engongnya ambo ke belakang. Tapi kau ambonan dulu mencelaki adaan lah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.